maman. Oui, maman, oui, maman. Voilà, voilà. Vous avez la tout grâce, surtout en ce moment. Vous prenez du miel. J'ai mis du sirop d'hibiscus, mais c'est pas obligé. De l'ail, du curcuma, l'aloe. D'accord? Il y en a un qui est revenu de la métropole, il touche comme c'est pas possible. Les ingrédients que j'ai mis pour la toux, c'est bon pour humidifier la gorge, c'est bon pour bronchite, la toux et le rhume, d'accord? Surtout l'ail et le curcuma et le miel et l'aloe. Voilà, voilà. D'accord? Ok? Oui, maman. Voilà. Et vous pouvez le mettre au frigo et vous buvez matin et soir. Ok? Voilà, voilà. Elle va belle la vie.